Penjemurnya. Lalu ngapa sih diem aja? Baik pikiran lu. Cicir, cicir. Ini ada apa sih? Gua mau berjemur, Bang. Itu anak pakai nangis segala. Iya, makanya gua mau berjemur. Udah berjemur lagi dah. Eh, udah tau lagi corona, lagi lockdown. Pakai bayaban lu. Ah, Mang, lu kemana? Nitip anak nih. Lah, coba itu. Gua mau berjemur. Buset. Tarira, tarira. Bang, Apa sih? balik lu buat gue ya. Eh, kalau lu benjol. Anak siapa sih lu? Ah, iya. Ya Allah, berjemur begini amat ya. Cantik memang aku akui lah. Ada orang. Lah orang. Gua tadi ban palem. Nah, coba itu. Ngapain memang di mari? Gua berjemur, gurah corona. Iya. Emang lu ayab-ayaban? Berjemur apaan lu di tempat adem? Lah, intinya kan gua berjemur. Berjemur berjemur piknik cuma piknik. Lah emang kudunya gimana? Nih lu ngomong sama bebek gua tuh. Ngomong, Ah, ngomong, ngomong. gue lu.